kaisa kok nugui belaikino wanaka je TPF ni President patar kena jomatia bini tipramot habai TPF ni alliance ungthani tam kebemung phaikya amo sana thangtani ajaga ani bumung no bo naharka te ani bumung bai damongol ani simnani chili party IPFT ni AGS haikeba tabuk simna tomakar ni candidate bini bai ani kokno silsawai aro kaisa kok samani ang nukha ajaga saka bo je Bishoketu Mongolno chajagia Mongolno fail khlaini bagai tipramothani candidate Bishoketu select khainai omohai ni bono maharaja sawini boje press meet khlaimani amo belekheno lachimai singsa dofani bagai te belekheno selemai singsa ko जों party IPFT kuno dino dofani bagai samung khlainai rok omohai selemai singsa samung khlaiglak karon जों damongol songbai tinibo miabo salbrum no sini simnani sitno जों bahike karinani bahike जों simnani sitno keplainani abo जों porikolpona heka wansuglai samung khlaitongo public rok suno jothesto response riwitongo जों simna sitno keplai simia जों already keplai ungjakse karon tiprani bising simna amchai belaikhaino buini silai uklogo kalaijak tongmani जों 3 bochor sorkaro asukmani yagulo ani amchayo gobangma samung khlaijaka abo public nugui tongo ang simnani rangchakni lukurokno koinai nongni MLA atau bidayok ki samung kaham khaide tong abo norok no nugui tongo te norok no sawi mano aboni bagai ang koinai tiprasa bai tiprasa tawala laidi omo haike kok silsa lai ta salaidi sit ni bagai tini dofa thansangri manya abo clear norok nubai khna je जों upcoming fight tongnai je ADC election जों tipramot habai thansangni bagai belekai chai toglaikha hoito sutini o jaga seat ni bagai alliance ekaba thansangni manliya sini omohaino TPF bo alliance ngani bagai ekaba buto bo chanani bagai tini Tripura rajyoni je ADC amchai o amchai council thanani bagai buto buja thani borokni bokhani moto sitmanli angino tini alliance ekeba thansang mali angai kagai thangkana do jai hok rajniti khlailayo dofano hamjak laino tobo dofa bai dofa amte heke kok silja lai sayai tongkakre belai janai chini simna amchaini seat simna tomakari जों फाइनाय ADC chongmario जों keplai ungnai abo जों kaham koi saimano chini damongol keplai ungnai ang bai damongolni kunu walai mung haikeba kok banglai mung nicely lai mung gri जों phan baksa kaino samung khailai tongo takbo khayo olobo khai thangnai chini simnani joto rangchakni lukurokno mono koinai buini kok bai buini kok silsamung bai kunu khap ta baidi karon kobangma borok kobangma kok sawi tongnai election puro kobangma borok kobangma bodolo bakhlailayo thango phailayo unglayo haifano जों muitumatoni nai je chini ADC ni je sodor doptor abo jeskapano party IPFT ni yago ungnani nango te o samuno जों tabu khai thango kobangma rajnitik bodol kobangma janjani bodol khlaimano janjani प्रार्थी हेको जानजानी कैंडिडेट नो जानजानी इच्छा मतो नो सपोर्ट खलायो ते इलेक्शन प्रो बुथ रिलाइनाय के अमा हेके फाइदि आमते हेके सीट मायानि बागै आमते हेके खरकसानो जे वालारिनानि खरकसानो नाइसिगलाय माय एखै तन्नानि बागै जे राजनीति जों थानाय 70 बोसोर बबिबाय गोबांमा थकक जाका जों दाकते आजागा अमाहाय बुनि कक सिलजामुं बायसिनि
जों tongyawi जों tamo saiman ui tamo abo bai जों samung khailai faidi jotono khoroksa te khoroksano koksil chalayowi जों janjani manthai janjani samung janjani duties janjani adhikar जों amon khailai जों kebono dusrinan thangya je ko kebni kok te omahaike salai nabo जों jotono palbaksa khai जों janjani rajnitik bodololo khailai হয়তো গোবাংমা রাজনৈতিক বদল দङ যে বিশেষ kai TPF puilan simi IPF tino naisigi manya karon borok simino sacrifice kai rajnaitik bodol khlai ni bongni dabi dongmani tei borok nikok srai srai ke agini gobangma recording dong aba ang saya social media nukmani amon se sabma saw rajnaitik khlai buto basa oito khano phiok maya fo थांसा के जों जतन खालायमानो अबनो सिगांबारिनो साजाक दंमानि या तिनि इलेक्शन बसिकांगो ngै फाइके दाउ तामनि बागे टिकेटनि बागे आमते हाके वालायनानिबा तार माने ओ जागा जाति कतरिया टिकेट से कतर उनाहिनि आं मावानसुका गे फाइदि नों जदि टिकेट न कतर हिनि वानसुका ताबो एडिसि समारो बासाना तिनि बो नॉमिनेशन सॉरी मिया बो जों नॉमिनेशन बिबानि नुगो TPF रगनगो गे रिदि buto bacati amti heke public rogno boot like heke जों boot basana nangya boot जों boot boycott khainai tini ticket ni bagi omo heke bubagra bai phaimani ten dinono kipili thangi mano ke जों babine di sabo kaham sabo hamya public no bizar khaitung sabo kaham sabo hamya jotono hambai hor kaham kulumbai ke